Kerron, an 18 tú leis an ESRI gúil sríanta cíosa de réir mar atá siad a bhaim faoi láthair in éireann ag méadún ghéarchéim slothar tithíochta agus cruthú feibanna eile san airneall cíosa. Úsáfach na well dús barda tá sé spéisiú go nádbhíonn siad go bhfuil na counter breú cíosa leis an srín de dáfáin cé dán agus na háirdathe cíosa bhfuil imleach lé a córcaí agus áta geada go sin a fáimú agus na hátaige sin nach bhfuil siad a bhaim tá na háirdathe imé sús go cearfáin géad agus brú úlmhór tinántaí dámhar. Mágá stócha feictá dom ghfuil siad bórtha faoi thionnachar an tíne talún seachas an tinánt. Is gá stócha brathnú cuasaí ahrú bheann i dtaobh na inéistíocht cad as bhfuil an inéistíocht a tacht tá siad a géirí an airneall phríobháideacha agus na creach-chistí a bhealach seachas a brathnú lois a bheith díú an stát. Is tócha tá neart ligeachtaí sa túris mar bheith súil le túris de chuid beirt eacnamaithe níú liberálach as chlás na trínáide tá smaointeáir a céine seo ann le déimlín agus agus éisiín siad na túriscí gach ráthaíoch tá ghéarchéim Tithíochta dul a bhéid. Is tócha go béim mar leibhéil na gíosna sa bharige seachas cinál an cearta Tithíochta thuirt do tinántaí agus an chuidas an rud is fearr dhéanamh do Saorlánaí atá stracailt le seo le blian agus chuirn inúil chuirn sé gcuimhne dom so is na caitheoireacha bóga thart an Titanic agus an bád dóga tám puil. An féadam an cheiste a churméart a chuirt a ríseáfach. An 18 tú leis an ESRI bhfuil sríanta cíosa atá bhaim faoi láthair ag méadú an ghéarchéim slothar Tithíochta. Ní na sríanta cíosa tá a dhéine is an aspa inéistíochta an stát agus an stát a brath an airneall phríobháideach. Beidir bhfuil sin atálú san éilmar láthair go bhfuil na inéistóirí a luí mé na creach-chistí sin tréis tarning sé feictá dom an túris go bhfuil se fethe cearfáin géad de loidún sin i dógáil na árasán im leach lé mar hempla well it's stát a gcuitneach im leach lé átain na creach-chistí go má chum cín a dógáil árasán agus ní leon dóhfuil na RPZs tréis dul a bhaim sin aontíim leis sin just go sonracht tá anna bhrónarm tá cabéid codalhúirteach a tá just ní hiigim go ddíireach an gceist, ahar mén ceist, míon tionchar bailach amháin nniu bailach eile ag sríanta cíosa an slothar Tithíochta. Sin ceist ar No, sin ceist ar Kerron, tá mé géir tuiscint go léir cedé a ragar an gceist ribhdal cúta chunal. So, Kerron, an míon tionchar an gcurann siad an ein tionchar a bhíine a d'eireann ESRI, beidir go rud eile ag eibir tionchar ach na sríanta cíosa an leidíonn siad an slothar Tithíochta. Dá leis an ESRI loidíonn agus dá leatsa. Agus dá lumsa se loidíonn ach cafa brathnú sa fádterm agus céirtá le déanamh san man agus fádterm a seachas a bheith bóga rudí thart san éilmar láthair sin an freigur a bheith am sin. Conal, an 18 tusa go bhfuil sríanta cíosa de réir mar tá siad a bhaim faoi láthair ag méadú an ghéarchéim Tithíochta. Cínta tearfa. Want hier go door me eisiom lordat. Maar alleen tussen in London Times ar maiden tá colún an sin in san de lehannig gno agus tá si de dírús dechar cólacht de orchas dar banam do L&G sin Legal in General fach anam ag dríine mar chólacht. Maar in eistíon tú i scaran a Legal in General fi láhars fi let naifin géad de dívan áil sin ús nu teachtasteach naifin géad. De bhí mé leart le lead an né agus tá bhí an táidear leis de fuair sé ucht agus san ucht tugu teach a bhaintre dó agus is fiú milliún euro tá sé sin a fáil 3,300 euro sa bhíar sin. Ámeach sé sin a fáil faoin géad a chuideirigid gach mí de bheith sé fáil 7,000,000 euro. So is coming san níl sin se mar bhrethebh nuainúd ach
Cogur fásta do chud harigud, mas fé dat neifingé de áil is scarine, agus nílart peinte chortha, nílart an féirichere, nílart daile le tinóntí stíhe, etc. Nu leisin, nu níos móna leisin, má churin tústeach Tithíochta. Massam gan 19 an vertigh gurann sé sríon inéistíocht phríobháideacha, ach massam gur bé an pointe tá a dhéanamh daoine nó Kerron Ó Luain agus daoine eile ná se ach ní hé inéistíocht phríobháideach an bhealach ceart chun ngéarchéim Tithíochta réiteach is inéistíocht Poiblí an bhealach ceart chun ngéarchéim Tithíochta réiteach a chunal. Well, má tá tú leart faoi inéistíocht an éan airgid, nó targid tá ann, nó an go bhfuil mu agus tá sé seoráteach mar an gláir seo hena féin. Na má uti Dhírigh an mé Simon Harris agus chuid a dul amach lena go slúsa agus a tógáiltithe. An go bhfuil mu a géirí fórsa ebre ag an stát chundal tógáiltithe, nó an go bhfuil mu chundal agus í siúd go bhfuil ilte I dógáiltithe na fhorbróirí is airgid a chuir dóibh an an mó díreach nó mó indíreach atá gist. Má tá mu a smína bhar an bhó indíreach, ní féidir am dóchan eisiom leir a huspáint cécho donna agus atá an stát ag denmh gnó nó inganó, mar ní sin gnó an stát. Is meilem an stát a bhíon a rialú agus a cumad súlarin agus an sort sin stát. Ní cheapan go gnó an stát a dul amach le slúsa agus tasú tógan tithe. Nuair is smín méid Kerron ospedal na báistí agus an róchaiticus sin agus tugraí eile bhfuil an stát ag a riire, an bhfuil ar a gáint ann nach bhfuil an stát go maith agus éifeachtaach ag duine rudí mar seo. Well, I gas ospedal na báistí is camaleiricht an drám bám atá gist. Well, camid a bheith cormac fí líomhantí d cinál sin dhéanamh ar an glór. Okay, well, is an gréil aisteach idir bám agus an stát atá gist agus is cólacht príobháideacha bám darnáid tá buint acu le cuasaí tithíochta chomá. So, just chun an ceiste chuir conal, an bhfuil tusa caint faoi gunine an stát an obair go Dhírigh gur bé tógálaithe a bheadh ag obair don rialtas a thógach na tithe gur nu an bhfuil tú caint faoi go mbeadh an Dhírigh an rialtas ag íoc as airgid Poiblí fhorbróirí príobháideacha chun dhéanamh. Cad é an rud atá gceiste agat? Well, beá go nnéanach an stát inéistíocht agus chosúla conal tá méid éis an pointí a dhéanana hena ar an gláir seo chomá. Beá an stát inéistíocht a dhéana ag gálacht tógála stát agus an bairt a dhéana sa chuí sin. An bun so is cóhéics leis seo darnáí freisin is cóhéic stairiú le dul siar go in éideag seacadí agus rud a chuig dreis agus a dóirí níos measc na hochtáidí bhí thart ar cuaigúd an stoch tithíochta sa stát I seilbh an stát sa seacadí agus thosanna siad á dhéal agus cuaigh sé a drá an RnaG phríobháidí agus nílach phríobhán defangéid thart ógfangéid ann ó feithéindeag agus é sin ag oirí níos measc tá an nachfuil siad a tógáil na tithí I seilbh an stát nuas na húdar áitiúla ag an leibhéil ceart agus beléir sin leis na figóirí a scaoileadh le I níag an teochan ach bhain sé rág a chóir inéistíocht a dhéanamh I gálacht stát chun cólacht stát a bheadh ag fustú na tógálaithe, bheadh na tógálaithe agus na haltarí agus gachtaide ag obair go Dhírigh an stát, an é sin é? Well, go Dhírigh, mar tá an cinál tá an spruch brabú sin an óibh atá ag na cólachtaí príobháideach I láthair na hóra. Muna bhfuil an brabús úlmhór le déine ní baci siad leis an fád a iompú. Agus bhfuil cólacht stát in chéile seo ag feimú go rathúláit tíre ag an eile fiáthar go bhéit fáthúirt mar sampla? Well, dóirí go máil le Tithíochta Poiblí Uilíoch mar hempla agus bhí dóchan cén maith daint an sin tá ní an Tithíochta Conán an Poiblí ach tá scír siúntasachta agus an cólacht stát leis na hebrethirí na daoine tá tógáil na fálaí agus gachtain ag obair an stát an é sin atá tarlú a bhín? Go bhístom se. Conal cólacht stát gachtain ag obair Dhírigh an stát na tógálaithe na haltarí na planálaithe gachtain na seohéan bailach an tosaigh.
Well, má tá cúplaúach le agat is féidir mé seo a bhíú mar sampliúirt de luú tú an ospidéal na Leanaí agus an praseach atá tarlíonn sin ceandas na fáhanna go bhfuil praseach tarlíonn sin agus tá sé do chreite céhhéad agad tá a chuirtíí múin sin ná ní rá hiad féin na dtíine go raibh le súil a chamád na fhorbróirí agus na hantarí agus na hinnealtóirí ní raibh siad an srían na chamádartha. So sin an stát ná rá an gnó go a chórdóibh a dhéanamh. Now, dul siar go dtí an méid maith leis an cógamach an stát a gobar mar thógálaí. Cá stopan tú an teoiric seo an cógamach an stát agus dá méid tríos maga beganín seo. Má tá tú sásta go meach an stát a tógáil na tich, cin bhanach meach an stát a denmh de chuid sandwiches nó a denmh tógáil de chuid carna nó éad. Sin an teoric a bhíag na cóchomanig agus de chonig muid cid a hála le cóchomanachas is praseach omláán a bhí an ann agus is just níor eibrig sé riamh an téanana de chuir sé gríoch na cosar bhola go chorachína. Now, an bailach chonaí seo dhéanamh agus ceannas déon tóin tá cíte go déon gach duine is cum cid dear an ESRI ní éicimsa go bhfuil aon duine a denmh aon íireacht chun an 60,000 tig nua a hógáil. Níl sé sin a tarlú. Tá de tógáil 3,000 bhí an rialtas rá a muíomh beidir go raibh siad chun 10,000 tithe hógáil. Níl sé sin a tarlú. Tá 60,000 tig a testáil agus beidir fiúána os a cheansan nuair a ein muid breistína steach sa tír. So sin iad na sprochanna an téan look at ní na freigraí fád agamsa an téanrad go féad lumsa mála agus tá sé moltíagam hena féin ná an bailach eile chun tithe hógáil nach dógtar bedíirech ar an bhódiad ach go nimí tú isteach an monachan agus tógann tú an tí agus tógann tú an musca é go dtí an láthar chuníad a chur an áde. Sin mar a dentar é de luthúin sin bhíon na Germánig, na Francig, na Americanig, seo an bailach a dhéanann siad é. Chur denann tú tithe ar an bhaisin nua I monachan. I brian gachar, tá gachar ceart, níl tú a fannacht brící techt le 16 agus níl tú fannacht na phríobháide techt le na míasa, tarlíonn sé fachad go tapig agus go siopig. An rud atá molta agus éarmart freagra garad a thuirt le a hall agus fága ben focail scur a gutsa Kerron. An rud atá bhla gutsa déir conal bainú trílas hana in san Aontas Sóivéideach mar hapla níor ebrig sé, ní eibríonn sé. Well, ní oibríonn an príobháideacha an éiread marachtáil le ghéarchéim Tithíochta tá bunathe an neoliberálachas agus an rá príobháideach mar shampla sasanna tá si de tógáil na cáras iompar raisisteach sellmh an stát de bhhar go heap ar an príobháideach an sin. Agus is cinna áféis sé rá dul roií faoi ceaparí tá de coint ar smacht an fóbal ar Tithíocht iompar agus sláinte go príomha. Carcalar fágmen focail scur a god san sin Kerron Ó Luain Rúnaí Misneach agus bail de Dhírigh agus an cumann Tithíochta catú agus conlamór an sanolí airgeris agus láthór an fadcréile that great business show gur míle maith go bert as achta bheling ar an glór.